Bore da. Eto hanner awr wedi 5 yn y bore. Mae dipyn o adar wedi codi, dim lot o neb arall yma yn yr hendi. Wi. Dyn ni ar y ffordd, neu dwi ar y ffordd i gyffordd 48 ar M4 i ddal y fun bus. Criw Aberteifi wedi deffro dipyn cynt na fi, so gobeithio bydd Alun a Ifor di codi yn Caerdydd, os yn rhaid i nhw godi o'n sbel bach, I suppose. Ond, gêm fawr heddiw. Barnet away. Up the town. David Roberts, un o'r Cochion De Cymru. Da ni yma yn yr hendi. Sut ti'n meddwl eith y gêm heddiw, Daf? Sgwaraewr ni'n potential ni. Ennill byddwn ni. Mae'n dibynnu efo Barnet os fydd ser allan efo nhw. Os na fydden nhw allan, enillwn ni. Dwi'n meddwl. Dwi'n darogan y sgôr, dwi'n hoffi darogan sgoriau, ond dwi'n meddwl na ni gyrra heddiw. Diolch ti, Daf. The toilets are for your use, and obviously I did say last time we've had no vandalism now since the CCTV cameras were put in there. That's good. And again, do not, as I say, do not flush if there's a car coming up behind. It makes a mess on the windscreen. And now there's cutbacks. Obviously, the company has told them to make any cutbacks as we can. So we've decided to cut back on toilet paper. So please use both sides. Okay. Superman faster and go. Iawn, dyma ni yn Barnet, rhyw 3/4 awr I fynd cyn y gig cyntaf. Mae'r tîm allan boys, beth ydyn ni'n feddwl? Ifor? Mae Ali wedi cael 2 beint, os bod o'n nerfus, dwi wedi cael 1 peint, dwi'n llai nerfus, 3 pwynt, dim problem. Dwi'n gwybod happy clapper a Ifor. Chydig bach yn ag y ffordd ysgol fy fansin ar yr asgell chwith. Dwi'n meddwl bod o cweit mor gri a mendig gêm gwych dy llun. Ond dwi'n meddwl mae'r tîm yn ddigon da. Edrych ymlaen a cam enfawr tuag at y bencampwriaeth prawf ac gobeithio. Da ni wedi cael yn blip yn erbyn Halifax, dwi'n meddwl ar ôl dy llun, ffordd ni'n chwarae, dim problem. Dydd blip ddim wedi troi'n blob, so da ni'n hyderus. Iawn, fel fysa Beyoncé'n deud, mae Ifor Owen, Arwel Owen ag Alun Owens yma, 3-0. Da ni ar y ffordd yn ôl o Barnet. Da ni dal crazy in love efo Wrexham, ond canlyniad dim. Gêm anodd, ond falle pwynt yn gosach i'r bencampwriaeth. Be dda ti feddwl, Ifor? Canlyniad teg, o'n i'n meddwl bod ni'n ail ger hanner cyntaf I gyd, nathon ni drio symud o fyny, sending off. Dwi'n meddwl bod yn anheg, dwi wedi weld eto, a dwi'n teimlo rhy fath ag o'n I pe welisio yn fyw. Fel mae sending off oedd y keeper wedi gwneud môr am mynydd, a mae wedi cyfadda hynny ar Twitter. Dwi'n hapus I fel, gathen nhw gyfle yn o'r diwedd, nathon nhw ddim sgorio pwynt, ond ti'n dweud pwynt yn nes. Be ti fel, Arwel? Ar 1/4 awr cynta, Wrexham ar ben pethau ni'n meddwl, wedyn mae
yr ail chwarter, dwi'n meddwl, oedd Barnet wedi cael yr gorau o'r chwarae a'r meddiant, a wedyn mae'n dechrau mynd yn llac tua y 10 munud ola y ran y cyntaf, wedyn mae'r cerddi coch yn newid y gêm, really. Dwi'n cytuno fi oedd yn gardyn melyn a mae'n neud rhywbeth hollol twp. Dwi'n gwybod pam bod o ddim wedi mewn, oedd am angen iddi fo fynd fewn o gwbl, ond mae'n anffodus achos dwi'n meddwl bod o'n dal gwyneb y golgeidwad gyda cefn i'w goes chwith. Sy'n anffodus os rhywun yn edrych ar y mo'n fanwl. Ond dwi'n meddwl bod oedd hi'n gêm well o bêl-droed ar ôl y cerddi coch, ond na i gymryd y pwynt a os na hwnna di'r pwynt allan o'r 7 dyn ni'n gael a cael 2 gorau yna dwi'n hapus efo hynny. Ie, dwi'n meddwl nath ni... Eto, da ni ddim di chwarae yn wych oddi cartre ers dipyn o amser fyswn ni'n dweud, a mae'n bit i bod ni heb gael y cyfle i chwarae Tom O'Connor yn y canol, achos dwi'n meddwl fath bod ni'n colli o'n manna, ond so ni wedi derbyn gêm gyfartal cyn y gêm. Bendant derbyn gêm gyfartal pan math ni lawr i 10-1. A y Ben Foster yn fwy prysur na'r golgeidwad arall, dwi'n meddwl gyffredinol, oedden ni'n eitha cyfforddus, felly... Ie, gathen nhw ddigon i ennill y gêm, ond... Eto, oedd yn heiddiant ni gael pwynt, dwi'n meddwl. Oed, felly, ie, dwi'n meddwl, da ni yn dechrau ma' anafiad yn dechrau dal i fyny efo ni. Oedd Mendy ddim yn chwarae heddiw, dyna pam nath McFadden wedi chwarae, wrth gwrs fydd o ddim yn gallu chwarae yn y gêm nesaf. Fydd Phil Parkinson ddim yn cael bod ar y faic, achos fydd o yn y dorf fe o wedi cael cerdyn coch am gwyno am y golgeidwad yn deud bod o'n actio, a wedyn nath y golgeidwad fynd ar Twitter i ofyn am swydd actio gen Ryan Reynolds, sydd i gyd chydig bach yn odd. Mi fydd o'n rhywun bach o drwbl yma nes i ni'n disgwyl. Dwi'n meddwl, oedd o'n licio sylw, doedd, ath o'n fyny at y dorf. Lot o beth wedi cael ei daflu ato fo, ond oedd o'n gofyn amdano fo, i fod yn onest. Felly, ie, dwi'n meddwl fysa ni gyd yn derbyn pwynt a symud ymlaen. A nos Fawrth gêm yn erbyn Yeovil, beth eich teimlad chi? Disgwyl i ennill, dwi'n meddwl bod nhw wedi colli heddiw a bod nhw lawr yn barod. Dwi'n wedi checio'r tabl, felly dyn nhw'n wedi rhoi lot o ffeit sy'n ni feddwl, a wedyn mae bob dim yn cael ei greu ar gyfer disadwn wedyn sy'n ni ddisgwyl. Gêm gyfartal, cael gêm gyfartal yn diwedd heddiw, dwi'n meddwl, dwi'n un ebyn Solihull. Mae gen nhw jans, ond dwi ddim yn edrych yn dda arnyn nhw gwbl, fel ti'n deud, dyle bod gen i ddigon o ansawd i giro nhw. Dwi yn poeni, mae Andy Cannon wedi colli i'w sparc a'i gysondeb, gath o ddim gêm briliant heddiw. O'n i'n deud hyn wrth ddweud tybed os ti'n werth o O'Connor i mewn i'r canol a os ti'n tynnu Cliff yn ffit roed o. Ie, dwi'n meddwl dyna gwahaniaeth. Ne ar y neud yno. Dyna gwahaniaeth efo tymor dwythau, a mae gennym ni opsiwn erwan. Tymor dwythau, pobl oedden ni wedi blino, adag ymor tymor, a peth ddim wedi brifo, oedd gennym ni ddim o'r dewis. O'r leia rwan, mae yna 3 neu 4 opsiwns, di ddod o John Davies. Pwy sy'n left back, dwi ddim yn gwybod. Ie, wel, dwi'n meddwl mae Ford, mae'n debyg, neu chwarae ar y chwith, er fod y chwarae ar y dde fel arfer. Falle o flaen Jordan Davies, ond mae'n gêm dwi'n meddwl ddylen ni ennill, ac os ni'n ennill hynny, cyfle mawr i ennill y bencampwriaeth dydd Sadwrn nesaf ar y cae ras yn erbyn Boreham Wood. Pob lwc i dîm y Merched Fory hefyd yn erbyn Llansawel, fydd honno'n gêm fawr ar YouTube dwi'n meddwl dydy. Yndi. Yn dre newydd, felly dyn ni'n dymuno pob lwc i Merched hefyd. Ie, gobeithio bod yn gallu. A mae'n debyg fydd gen y merched gyfle lot gwell i chwarae yn Ewrop na'r dynion. Os nhw'n mynd i fyny, a felly mae'n rhywbeth i edrych ymlaen at. A dwi'n meddwl bydd Rob yna hefyd yn bydd, felly bydd hwnna'n rhywbeth i... Achos oedd Rob yn y gêm heddiw, dwi'n amau bod wedi aros er mwyn gwylio gêm y merched, felly rhywbeth mawr i edrych ymlaen ato fo. Wrexham Stadium's crumbling down. No one invests so much as a penny. Ring on the day blue, and roll back a lady. And with the hope of comfort, la here we go. Oh, the Super Ben Foster go. Wel, newydd ddod off y bus. Mae tua 9:45, gan criw Aberteifi rhyw awr a hanner arall i fynd, os maen nhw'n cyrraedd adre. Llais yn grig fel ydych chi'n clywed. Dim. Dwi'n meddwl, canlyniad siomedig, ond
pawb yn falch o gael y pwynt ar ôl yr ail hanner chydig yn wallgo. Ond ymlaen ni i Yeovil nos Fawrth. Mae hwn yn gêm mae rhaid i Wrexham ennill. Felly diolch am dreulio'r diwrnod efo Cochion De Cymru. A gobeithio nos Fawrth gan i weld y bêl yn mynd i fewn i'r gol.